qu'une fleur de pommier. Respirez là, mais sans vous enivrer. Puis sans hésiter, saupoudrez de néroli givré. Cueillez ensuite un peu de gardénia. C'est amusant, ça rime avec Nina. Enfin, ajoutez franchement un fond de musc blanc. Cette recette de l'eau de Nina est très secrète, ne la répète pas. Mais tu peux la goûter et t'envelopper dans un tourbillon blanc. Tu peux même l'emporter et t'envoler dans la fraîcheur du vent.